Allahu Akbar, Allahu Akbar. Нисек гайбәтте ябай һүҙҙән айырырға, нисек гайбәтте тыйырға, нисек күңелгә алмаҫҡа. Беренсенән, нисек ябай һүҙгә айырырға тип, әгәр беҙ ниндәйҙер мосолман тураһында әйткән һүҙ уға оҡшамай икән, мана был ғәйбәткә керә. Шундай миҫал китерәйек, берәй оҙон буйлы Ибраһим, оҙон Фатима. Әгәр беҙ ошо оҙон тигән һүҙҙе ҡулланабыҙ икән, Ибраһимға йә Фатимаға был оҡшамай, тимәк беҙ ғәйбәт әйтәбеҙ. Кемдер киреһенсә ғорурлана бит инде үҙенең оҙон буйлы булыуы менән. Шундай кеше тураһында беҙ оҙон тип әйтһәк, уға оҡшай киреһенсә. Был ғәйбәт булмай. Шуға кем турала нимә әйтер алдынан беҙ белергә тейешбеҙ. Был һүҙ ул кешегә оҡшаймы, оҡшамаймы, һәм шуға ҡарап ипләп кенә һүҙҙәрҙе ҡулланырға инде. Шул нисек тыйырға ғәйбәтте. Ғөмүмән кемдер кәрәкмәгән нәмәләр һөйләй башлай икән. Фәлән ғаиләлә фәлән кеше ҡатынын рәнйетә, айырылышыуға барып иткәндәр, фәлән түкән тип, әгәр башлаһа беҙ туҡтата алабыҙ бит инде. Ярай, булышмайыҡ, беҙҙең эш түгел тип бит, ҡыҫҡаса ғына. Нисек күңелгә алмаҫҡа тигән һорауҙа ҡыҙыҡ. Ғөмүмән үсегеүсәнлек ул яҡшы сифат түгел, ул бер етешһеҙлек инде. Кеше үҙен ниндәйҙер ҙур кеше тип күрһә һәм уға берәй һүҙ әйтһәләр, ул әлбиттә күңеленә ауыр аласаҡ. Сөнки алдан ул үҙен бөйөк шәхес тип һанағандар. Аллаһу ағалам. Мәҫәлән, кемдер үҙен белемле кеше тип һанай. Иң ҙур ғалим, мәҫәлән. Һәм уға әйтһәләр, уның белеме хатым юҡ бит ул. Ул нимәгә үсегә? Тимәк, алдан уның шул үҙе тураһында уйҙар булғандыр. Мин мана шундай бөйөк шәхес, ғалим, белмәйем кем тип. Был булмаһын тиһәк, беҙ алдан уҡ үҙебеҙҙең урыныбыҙҙы белергә тейешбеҙ. Беҙ Алла Тәғәлә алдында бөтәбеҙ ҙә бәләкәй генә кешеләр. Хатта саҡ ҡына үҙебеҙҙән көлөргә лә өйрәнер кәрәктер ул. Үҙеңде ана шулай тәрбиәләп, кәрәкле урынға ултыртһаң, кемдер килеп һиңә шул уҡ нәмәне әйтә икән, һин үсекмәйәсәкһең. Сөнки һин алдан үҙеңдең бәләкәй генә ҡәҙереңде белгәнһең. Бөйөк шәхес тип үҙеңде һанамағанһың. Мана шулай. Тәрбиәтүн нәфс, нәфесте тәрбиәләү. Кемдер килеп һине шулай үсектерергә теләһә, һин алдан уҡ үҙеңде тәрбиәләп ҡуйғанһың. Һуҡҡылап, типкеләп, кәрәкле мөйөшкә үҙеңде ултыртып ҡуйғанһың, һәм бер кем дә һине үсектерә алмаясаҡ. Аллаһу ағалам.